Ciamba wamba, ciao Dino, tuto ben? E co la Caroli come va? Sì, la me fa un po' criar, ma per el resto tuto ben. E ti sa me conteto, bifido? Se te vol te conto i dei dei piè. No, dai, son drio spetar Tadeo, me nono. De solito a ste ore l'è qua che me scroca el cafè. Oh, eccolo! Signori, signori, è arrivato quello che ha inventato la macchina per tagliare il burro, signori. È il nonno Taddeo. Oh, el ga el boreso ancò, eh. Oste, un cafè, paga el Ciamba Wamba qua. No, no, dai che ndemo a Padova, dai, viento, ndemo col calcio club dei Bulldogs, dai, vien, dai, là se magna, se bee, ah, sa disto che ndemo? Arda, quasi quasi un pensierin ghe el fao, bifido. Ciamba Wamba! Oh, me godaria proprio vinsar a Padova. No fose altro, ara, par sgnacarghe la cutola, varda. Te te ricordi sa l'avea fato a l'andata, era, no? No, sa avelo fato a l'andata? Ma come no, no? Te perdito! Tute le moine che l'avea fato soto la nostra curva quando l'à segnà. E dopo l'è ndà anca lì a baucar co Mandorlini. Te ricordito mia? Mi no, no me ricordo. Sa vuto che te diga? Ma perdito la memoria, nono? Me sa che te ghè bisogno de far un soneto sul materaso memory, ti. Ciamba wamba. E sa elo el materaso memory? I è i materasi co le nove tecnologie de adeso, te capì? I te fa tornar la memoria. Ad esempio, no, se ti no te te ricordi se te è tolto la pastiglieta, te te buti 2 minuti e te vien in mente, te capì? Ostia, adiritura la memoria te torna! Ma gh'è anca le mudande de memory! A me le tegno indoso na setimana, chisà che no me torna in mente i bei tempi. No, no, te si un sacranon. No, so el Barda. Oh, va su www.sitobifido.it, gh'è na promosion da fogo, vezo. Par chi maia al Montemolin, gh'è in omazo l'acendin. Oh, vo tor la Marisol e parto in tromba. Musica, ciodo!